Une fonction est un bloc de code qui exécute une tâche ou une série de tâches. Une fonction possède un nom qui permet de l'identifier et de l'appeler quand vous en avez besoin. En plus de son nom, une fonction peut également avoir des paramètres ainsi qu'un retour. Définir une fonction en Swift se fait à l'aide du mot-clé func, puis le nom que vous créez pour cette fonction, suivi de parenthèses. Comme dans la plupart des langages, le bloc de code à exécuter est écrit ensuite entre accolades. Nous pouvons déclarer la fonction basique suivante. J'ouvre un playground et je vais remplacer la ligne préécrite par une déclaration de fonction que je vais appeler func say hello, la parenthèse suivie des accolades, et à l'intérieur de cette fonction, je vais exécuter la commande println hello. Une fois que la fonction est déclarée, nous pouvons appeler cette fonction et ainsi exécuter la commande qu'elle contient. Pour cela, on écrit say hello, suivi des parenthèses. Ici, nous avons une fonction assez simple qui ne prend aucun paramètre et qui ne retourne aucune valeur. Lorsque nous appelons la fonction, nous voyons que la ligne de code dans le panneau de résultats, println hello, est correctement exécutée. Essayons une fonction avec un paramètre. Nous allons changer notre fonction sayHello et entre parenthèses écrire le paramètre name de type string. Ensuite, nous pouvons utiliser ce paramètre avec une string interpolation. Un ou plusieurs paramètres peuvent donc être ajoutés dans les parenthèses de la signature de la fonction. On écrit d'abord le nom du paramètre, suivi de 2 points, puis du type. Il est alors possible d'utiliser ce paramètre au sein de la fonction. Pour appeler la fonction, on passe une ou plusieurs variables de type approprié entre parenthèses. Donc ici, j'ai un message d'erreur si j'appelle ma fonction sayHello sans spécifier d'argument. Et là, je vais rajouter l'argument, par exemple, everyone. Notez que j'ai fait l'erreur. La barre oblique pour les string interpolation est dans l'autre sens. Et une fois que cette erreur est corrigée, nous voyons bien que nous avons appelé la fonction sayHello, passé l'argument everyone, et la commande exécute donc hello everyone. Si nous avons de multiples paramètres, alors nous les écrivons les uns à la suite des autres en les séparant par une virgule. Par exemple, si j'ai une fonction qui s'appelle afficher détail et qui prend 2 paramètres, un qui s'appelle name et le suivant age de type int. Et là, nous pourrions avoir println et imprimer le nom de la personne. Donc name, virgule, age, string interpolation, age. Pour appeler cette fonction, je pourrais avoir affiché détail et par exemple Pauline, âge 26. Donc nous avons 2 arguments, un argument pour chaque paramètre, et dans le panneau de résultats, nous avons bien nom Pauline, âge 26. Notez au passage que les paramètres d'une fonction sont des constantes en Swift, et vous ne pouvez pas les modifier à l'intérieur de la fonction. Donc je ne pourrais pas avoir, par exemple, name égale Sandrine. J'aurai une erreur ensuite dans mon code si j'essaie d'exécuter cela.
Une fonction peut retourner une valeur à la fin de son exécution. Dans ce cas, la notation utilisée est une flèche que l'on appelle une return arrow en anglais, suivie du type de valeur retournée. Nous allons reprendre l'exemple d'un message de bienvenue que nous allons appeler hello message. La flèche qui s'écrit moins supérieur à suivi du type de valeur que nous allons retourner, et nous pourrions avoir return hello. Et ensuite avoir une variable qui s'appelle message et qui est égale à hello message. Et on pourrait avoir println message everyone. Il est donc possible d'associer la fonction à une variable et d'utiliser celle-ci, par exemple, dans une string interpolation. Donc si je change mon hello dans ma fonction en bonjour, cette fois, à la fois la variable retournée et ma string interpolation sont bien correctement exécutées avec cette nouvelle valeur. Swift permet de définir une valeur par défaut pour le paramètre d'une fonction. Donc nous pourrions avoir une fonction légèrement différente que l'on va appeler func say hello to name de type string, et la valeur par défaut que nous allons passer, ce sera everyone. Et à l'intérieur de ma fonction, exécuter un println hello name. Pour appeler la fonction, deux solutions. Soit on appelle la fonction sans préciser l'argument, et là, c'est le paramètre par défaut qui est utilisé. Soit on appelle la fonction en passant un argument, mais dans ce cas, nous devons nommer cet argument avec le nom du paramètre. Si je commente cette ligne, vous allez voir que ça fonctionne bien avec l'argument que nous avons passé. En d'autres termes, on ne pourrait pas écrire say hello et l'argument sans préciser le nom du paramètre. Vous voyez qu'on a une erreur. Xcode nous propose une solution en nous précisant que l'erreur c'est missing argument label name and call. Donc il nous manque le nom de l'argument. Et la solution qui est proposée, quand vous voyez cette mention fix it, Xcode vous propose de résoudre le problème en double-cliquant. Et là, nous avons la même ligne que précédemment. Écrire et manipuler des fonctions est grandement facilité par CodeSense dans Xcode, qui autocomplète les portions de code que vous utilisez.